se o tatou tapuai i le Atua. Le Atua e, ia e faaola mai. Auā ua uma tagata amio atua, auā ua mavae e ua faamaoni nai le fanau a tagata. O lo o tautalatala le tagata i le la te tuaoi i mea pepelo. O lo o latou tautalatala i lau gutu molemole ma le faalotolotolua. Se i o tatou tatalo. Afio mai Agaga Paia e, ma leoleo mai i la matou gagana e talatalaina ai lou viiga. Ia matou iloa ona faamaoni i le faia o tapuaiga mai le loto ua atoatoa ma e afio tumau ai. Ina ia paia ma mamalu la ua afio lo matou Atua i le tapuaiga ua matou faia nei. Se e afio mai Agaga Paia e, ma faamama mai o matou loto, e paia ai manatu, e faamatalaina ai lau Afioga Paia, ma o matou gutu e talaiina ai lou finagalo, atoa ma o matou loto e te afio tumau ai. Ua matou valaau atu lava e ala iā Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, na matou tatalo. Amene. Se o tatou viia le Atua i lona viiga e 23. 23, le viiga o le Atua. Yes. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Filifilia mo lenei Aso Sa, tusa o le faasinoala a le Ekalesia i le Tusi Faitau Aso, mai le Faiga Tuai, Tusi o lau Salamo e 12. Ae ou te faitauina le fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 4. Lau Salamo e 12. Ou te faitauina le fuaiupu muamua e oo atu i le fuaiupu e 4. Faafofoga maia i le Afioga Paia a le Atua. Le Alii e, ia e faaola mai, aua ua uma tagata amio atua, aua ua mavae e ua faamaoni nai le fanau a tagata. O lo o tautalatala le tagata i le la te tuaoi i mea pepelo. O lo o latou tautalatala i laugutu molemole ma le faalotolotolua. E vavae ese le Alii i laugutu molemole uma lava, ma le laulaufaiva e tautala i mea faasausili. O e ua fai mai, o tatou laulaufaiva tatou te manumalo ai, o tatou laugutu o tatou lava ia, o ai ea so tatou alii? Ia faamanuia mai le Atua i le tatou faalogologo i Lana Afioga Paia, ia tumau ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau. Amene. O a tatou talosaga, o le tatalo faafetai faatoesega, ma tuuina atu nisi o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e, o Le na afio mai e ala ia Iesu Keriso. Ua uma foi ona e tapena le faaolataga i le soifua o Keriso, e pei ona faamanatuina e le lalolagi atoa. A o matou mafaufau i lea lava taulaga, ona lagona lea o lo matou faatauvaa, aua i le tele o taimi ua leo tetele a matou upu, ae ua itiiti a matou faatinoga. Faafetai ua faaiuina i le manuia le fono a le Matagaluega a Niu Sila ma Ausetalia a le EFKS i lenei itulagi. Sa matou maua feiloaiga fiafia, sa matou maua feiloaiga manuia. A o lou alofa tunoa ua faaiuina ai le potopotoga a le Matagaluega, ina ua o faatasi ma lou finagalo alofa. Faafetai i tapenaga na feagai ma le Pulega a Ueligitone i lau auauna toeaina, le faafeagaiga aemaise le atoa o le Pulega e oo lava i fanau. Ia foi lava le viiga i lau afio e ala i lo latou soifua tautua mo lau feau ma le galuega. Ua matou taunuu mai i lenei Aso Sa ma lou atunuu, ina ua tuanai atu le faamanatuina o lou maliu ma lou toetu manumalo. Faafetai i lau tausiga alofa ua iu ai tiute ma faiva masani o le vaiaso i galuega. O nisi o aoaoga ua malolo, a o nisi o lo o faaauau pea aoaoga i lenei itulagi. A o le tapuaiga mau a matua matutua, ae a le gasologa o le vaiaso ma ona fuafuaga. Faafetai i le ola ma le malosi ua matou maua, ona o lau pule faasoa ua mafai ai ona faataunuu ma faatino o matou faamoemoe. Aua po o le a lava so matou naunau ma ni moomooga faivavale, ae a le tusa ma lou finagalo, e le mafai lava ona taunuu fuafuaga a le tagata. Faafetai i ou manuia ua e faamanuia ai i o matou aiga, o nuu, le Malo ma le Ekalesia. E le itiiti le agaga faafetai i lenei Sapati ma aso uma o lo matou ola, i le mavae atu o le Eseta o Iesu ua toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau, e pei ona taoto i ai mafaufauga o le au faatuatua i lona faatinoga ma lona taunuuga. A o le taulaga ola, e le mafai ona toe faaluaina. Ia viia ma faamanuia lou Silisiliese. Faafetai i lau Tusi Paia ua aumaia ai upu o le ola e ao ona matou savavali ai ma faatuatua atu i lau afio. Faafetai Agaga Paia o le mana lilo e faatonutonu mai i o matou vaivaiga ma faaiuga fai a le tagata. E faamalosiau foi i mea ua matou vaivai ai. Taualuga la matou faafetai i le taulaga silisili ma maualuga lona faatinoina e Iesu Keriso, lou lava Alo pele e toatasi, ua tuuina atoa i ai lona soifua atoatoa, ina ia matou maua le faaolataga e faavavau. Tumau i lau afio le viiga, le faamanu ma le faaneetaga, nei ma aso uma e le aunoa. Le Alii e, lo matou Atua, ua tele naua lou alofa, peitai, e leai lava se tagata e faamaoni seia oo i le iuga. O i matou lava o tagata e faamaualuluga ma faaituau manatu ma lagona. Ia aua ne i avea o matou laugutu e faaoleole i le faatinoga o lau feau ma le talalelei. Ia matou maua le loto maualalo e faatino ai la matou tautua ma auaunaga ua e valaauina ai lo matou faatauvaa. Ia avea o matou laulaufaiva ma laugutu e fiafia e talai lau talalelei ma tautau lou mamalu ma lou silisiliese. Ae le o le fiafia i upu masoa ma upu taufaifai e le maua ai se nofo fealofani, e pei ona matou vaaia i luga o upega tafailagi. Le Alii e, aoao mai ma faatonu mai o matou vaivaiga faaletagata. Le Atua e, faamagalo mai i matou i taimi na vaivai ai lo matou ola faatuatua, ina ua matou natia pea le pepelo i o matou loto. Faamama mai i matou ma faafouina se agaga sao i totonu ia i matou, a ia matou tausili i le faamaoni i tofiga ua faaaogaina ai o matou ola. Faamagalo lau Ekalesia, mai lava i ona taitai seia oo lava i a matou fanau, aua ua le tonu lava a matou auaunaga ma le tautuaina o lou finagalo. Le Atua e, ua e silafia o matou faaletonu uma lava, ua leai foi se mea lilo i lau silafaga paia. O lou tino na faamomomoina, ma lou toto na faamaligiina, ia ui magalo ai i matou uma o tagata agasala. Le Atua alofa e, o oe lava e te tausi ma e leoleo i lea tupulaga ma lea tupulaga e oo i le faavavau. Po o le a lava ni a matou amio leaga, e pupula lava ou fofoga alofa i le ua amiotonu ma le ua amio sao. Ia siomia i matou e lou alofa tunoa, ia taialaina i matou e lou poto, ma ia faatumuina i matou e lou alofa. Ua matou tatalo, Ia avea i matou o auauna e faamaoni ma alolofa moni i lau afio, i so o se auaunaga ua e valaauina ai o matou tagata. Ia le fefefe pe faamaina i luitau ma mea e tutupu o le ola, a ia maua lo matou faatuatua e faatino ai so o se auaunaga e manuia ai tagata uma, a o lau feau ma le talalelei. Agalelei oe lo matou Atua i o matou matua matutua, o e o feagai ma mai o le tino, o le malosi le atoatoa ona o le soifua matutua, o fanau foi o feagai ma ia mafatiaga. Ia i ai lau faamalologa mana i fita o le ola o tauivi ma lau fanau. Alofaina le Ekalesia ma lana misiona talai, ia ola ma tupu tele lou Malo i atunuu e fia o le lalolagi. Ia faalototeleina pea au auauna i lea vaega taua o lau talalelei. Faamanuia ia Samoa na lua, i ona taitai, i ona ofisa ma tagata galulue, o tagata lautele, o nuu ma alaalafaga, o ekalesia e fia ma ona taitai, aemaise o a matou fanau. Ia i ai lou alofa ma lau faamanuia i lenei atunuu ua fai ma o matou tofi, i ona taitai ma tagata uma, o ekalesia e fia o tautua ma auauna i lau afio, mo se manuia o aiga ma le Malo. Faamanuia le Kolisi Faafaifeau i Kanana Fou, o Malua, Piula ma Moamoa, le Pasefika ma le lalolagi atoa, o lo o tapena ai lau aufaigaluega mo lau talalelei. Faamanuia ia i latou o faia le faiva o le aoao atu ma e o aoaoina. E le faagaloina mafatiaga o feagai pea ma le lalolagi, e le lilo, e le fou i lau silafaga paia, a ua matou tatalo, ia i ai lou filemu i loto mafatia ma le le mautonu, ona o taua ma fevaevaeaiga o tulai mai i lenei vaitau. Faamafanafana lau afio i e ua motusia mafutaga ona o vevesi o tulai mai, a o i latou foi o olopalaina i so o se mafatiaga. Ia avea Taitai o Malo e fai ma meafaigaluega o lou filemu, o ai o feagai ma le loto faavauvau, ona o mafutaga ma e pele ma mamae ua tatala ona o le oti. Faamafanafana ma faalototele le agaga o lau afio i ituaso o le le mautonu, a matou faalogologo i lau fetalai mai i au Afioga Paia, ua ala mai i lau auauna toeaina, ia e alofa ma faamatalaloto le uiga moni o au Afioga, ina ia matou tofu lagona ma le manino lou lava finagalo mo i matou. O a matou tatalo ia e ofoina atu i le faatuatua i lau afio, ona o Iesu ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le a tatou toe pese i le Atua i le pese 109. Thank you. lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Maua le matua o lenei aso sa i le laina e 3 ma le 4. Lau tusi o Salamo na faitauina 12. E vavae ese le Alii o lou gutu molemole uma lava, ma le laulaufaiva e tautala i mea faasausili, o e fai mai, o tatou laulaufaiva tatou te manumalo ai, o tatou laugutu, o tatou lava ia. O ai ea so tatou alii? E vavae ese le Alii o lou gutu molemole uma lava, ma le laulaufaiva e tautala i mea faasausili, o e fai mai, o tatou laulaufaiva tatou te manumalo ai, o tatou laugutu o tatou lava ia. O ai ea so tatou alii? O lou autu manatu o lenei aso sa, o le laulaufaiva faasausili. O le laulaufaiva faasausili. O le faasausili ma le le fia toilalo, o se aga ma se masaniga e iloga ai le tagata faamaualuga. E mafai foi ona matauina i lana gagana i upu e faaaogaina e tautala ai, aua e fiafia i le olaga faaviivii ma upu e malie i le faalogo ae le sao. O faaiuga foi e taunuu i ai ana mea e faia, e tele ina fiafia e faamalie tagata i manatu e foliga e moni ma lelei i le faalogo, ae le o lea le mea o nanau i ai lona loto. O le tala lauiloa le tala ia Nepukanesa le tupu o Papelonia, na faaaogaina e le Atua e aoaina ai lona nuu o Iuta. O le manuia o ana taumafaiga, atoa ma le faatoilaloina o Malo tuaoi ma o latou tupu, na faaali mai ai le Atua ia te ia i miti, na ia le mafai ona malamalama i ai ma talatalaina, e oo lava i vaa faatatau a Kalitaia, latou te le iloa le uiga. Peitai, na faaali le Atua ia Tanielu le tama Epelu, na suia e le alii e pule i eunuka a le tupu le igoa ia Peletisala, le uiga o ia faalepo. O le miti e lua a Nepukanesa, faauta, na auiloa le laau i totonu o le lalolagi, ua tele lava lona maualuga, ua tupu tele le laau ma ua malosi, o lona maualuga foi ua oo i le lagi. Ua iloa maio ia i le tuluiga o le lalolagi uma. Ua matagofie ona lau ma lona fua ua tele. Ua i ai foi mea e ai ma mea uma. Ua faapaoloina i ona lalo ifo mea uma o le vao. O ona la ua toaga i ai manufelelei, ua aai ai lava o meaola uma. O lea miti, ua faaalia ai manuia ua ia Nepukanesa, atoa ma le malosi o lona Malo e le matalatalaina, na iloga ai le lalolagi i ia ona po. Na avea lea ma ala na tautala faamaualuga ai le tupu, ma faapea ane, E le o Papelonia tele ea lenei na ou faia i lou malosi tele lava, e fai ma fale o le Malo, ia viia ai lou mamalu? Peitai, o le iuga o le miti, na alu ifo ai le leoleo o le ua paia. Ua alaga o ia ua leotele, ua faapea atu, Na tuu ia i lalo le laau ma vavae ese ona la, ina lulu ese ia ona lau, ma faataapeape ona fua, ina ia sosola manu ai ona lalo ifo, ma manu felelei ai ona la. A o le tagutugutu o lona pogai, ia tuu ai pea ia i le eleele, ia mau ai i le fusiuamea ma le apamemea i le mutia i le vao, ia faasusuina i le sau mai le lagi, ia fai foi lona tofi faatasi ma manu i le mutia o le laueleele. Ua aumaia ai le faamasinoga amiotonu a le Atua, atoa ma aulape o le faia o le amio leaga ma le iloa. Ua tautala foi faamaualuga ma soona fai i tagata ua ia taitaia ma pulea. Ua avea ai ma lapataiga mai le Atua mo le tupu o Nepukanesa ma Malo uma o le lalolagi ma o latou taitai, ma faatauaina ai le loto maualalo ma le salamo i mea leaga e faia ma le iloa. O se avanoa na faamatala atu ai e Tanielu i le tupu o Nepukanesa ina ia salamo, aua e maua ai lona filemu, ae i le puapuagatele ua valoia e oo ia te ia. Sa fai atu Tanielu, o lenei, le tupu e, ia malie lau upu ia te oe, ia e lafoai au agasala, ae fai le amiotonu. Ia e lafoai au amio faapiopio, ae alofa i e matitiva, pe mafai ona faalevaleva ane ai lou filemu. Peitai Nepukanesa, sa ia le logosaia le fautuaga aoga a Tanielu, ina ua faamaualuga pea lona loto ma soona mitamitavale ma mimitavale i mea na ia faia, auā na le iloa e le tupu. O lona malosi ma lona faaeaina e mai le Atua sa ia faaaogaina o ia e aoaoina ai lona nuu. Ua taunuu ai ia te ia mea uma na ia vaai i ai i lana faalepo. Ua ia tautino foi i lona laulaufaiva i ana upu faamaualuga, lona aa i le fautuaga alofa ma aoga, o le avanoa e faamaualalo ai i luma o le Atua i le faataunuuina o ona tiute faatupu, faataitai, e iloa atu ai le Atua i mafatiaga o tagata puapuagatia. O le tusi o lenei aso, o se pese ua faamatalaina ma le usupese i le seminita. E tele ni ona uiga o lo o aumaia ai faafaatonuga le usuina o le pese, atoa ma le laau pese e faaaogaina e taina ai. Ua aumaia faatasi ai ma lona usuina i se leo maulalo. Peitai, ua faamatalaina ai le taua o pese i tapuaiga. E ui i le tele o uiga o le upu seminita, a ua faaalia ai i le faaaogaina e le fatupese le taua o le faia o se galuega i le atoatoa, faapei ona tatau i le tagata ona tuuina atu le agaga atoa e faia ai lana tapuaiga i le Atua i le faamaoni. O se mea ua faaalia i le fatupese ma le pese o lenei Aso Sa, ua le o maua i tagata ua mau faatasi ma ia, ona e foliga ua pulea ma toatele atu tagata amio leaga i tagata amio Atua, tagata e fiafia i upu faasausili ma laulaufaiva pepelo, a ua leai ni e alolofa moni i le Atua. E ui e le o manino se tuaeleele ua mafua ai le tautalatala faapea o le fatupese, ae afai o Tavita lea e tautala, e mafai ona manatua lona feagai ma ona puapuaga i le feagai ma Saulo le tupu o Isaraelu. Aemaise lava le tala faamauina ua mata'u Saulo iā Tavita, auā sa ia te ia le alii, a ua tea ma Saulo. Auā sa faautauta Tavita i lana amio i luma o le tupu ma tagata, ua ia te ia foi le Atua. E ui i le lamatia o lona saogalemu e Saulo, ae sa faaaogaina e le Atua fanau a Saulo e ui mai ai lona laveaiina. Sa logoina e Ionatana le atalii o Saulo, na avea ma uo a Tavita, le taumafai o lona tama e faaoo le oti ia te ia. Ua faapea foi ona laveaiina e Mekala lana ava le afafine o Saulo Tavita, i le mea leaga ua taumafai lona tama e faia ia te ia. O lea na ia tuutuu ifo ai ia Tavita i le faamalama, ua alu o ia ua sola ona sao ai lea. Ua faamauina foi, ua atili ai ona fefe o Saulo ia Tavita. Ua fai Tavita ma fili o Saulo i aso uma. Pe le o le ala ea lea o le tautala faapea o Tavita i upu o lana vii i le Atua, le Alii e, ia e faaola mai, auā ua uma tagata amio atua, auā ua mavae e ua faamaoni i le fanau a tagata. O se mafatiaga na faafefeina ai Tavita i lona feagai ma le oti, ona o Saulo ma lona tulituliloa ia te ia ia oti. Aua ua faaalia le faaseseina o manatu o Saulo ia te ia lava, ona o mamalu ma lona tumau i le Atua ma ana taitaiga alofa. Peitai le tupu o Saulo, ua ia tulituliloa pea ia Tavita, ma avea ai ma amio leaga i luma o le Atua, le mea o lo o naunau i ai lona loto. Le ala foi lea e manatu ai nisi i le Salamo lenei, o se faitioga po o se faamata'u atoa ma se faamautinoaga o le alofa o le Atua i e amiotonu, ua vaevaeina i vaega e fa. Ua faamatalaina ai vaivaiga o tagata ma le Atua e sisila i loto o e taofi mau i le amiotonu. Ua faamatalaina e le fatupese le lē maua o ni e amiotonu i le nuu. Ua le ese ai ma le manatu o le perofeta o Mika, ua fano le ua agalelei nai le nuu. E leai se tasi tagata ua amiotonu. Latou te lamalama uma ina ia fasioti tagata, ua latou taitasi ma tuli lona uso ma le upega. Ua faamatalaina e le perofeta le leai o se alofa i le va tagata o le nuu. Ua ia faatusa ai le galuega leaga ua faia e le tagata agasala i e amiotonu, ua faapei o le tulimanu o le tuli i manu, ona taumafai e pue i manu i lana matasele ma lana upega. Ua faapea le tupu tele o le amio leaga i le nuu, ua nofo ai le fatupese. Ua le maua ai se filemu atoa ma se alofa, ina ua leai ni e faamoemoeina e avatua le faamasinoga tonu a le Atua i mea o mafatia ai tagata. A ua faaalia ai le moomia o le fuataina o amio ma amioga, atoa ma le taofi mauina o le faia o le amiotonu a le Atua i le faapotopotoga o tagata. A o lea foi le sa'i a le fatupese i ona tiga, ua le maua i le nuu ni e faamaoni e mapu i ai, ua na o tagata e tautalatala i mea pepelo, i laugutu molemole ma le faalotolotolua. Ua tautala atu tagata i upu e foliga e moni ma sao, ma faaseseina ai loto o tagata. E fiafia tagata e faia folafolaga le sao, e faatosinaina ai loto o tagata, ina ia taunuu mea leaga ua latou faufauina. Ua latou faaaoga upu pepelo e fai ma upega, e faamalieina ai tagata, ma pueina ai tagata, ma faataunuuina ai o latou lava tuuinanau. O le ala lea o le fai ane o le fatupese i lona faatuatua i le Atua. E vavaeese e le Alii o lau gutu molemole uma lava, ma le laulaufaiva e tautala i mea faasausili, o e fai mai, o tatou laulaufaiva tatou te manomano ai, o tatou laugutu o tatou lava ia, o ai ea so tatou alii? Ua aumaia ai le saolotoga leaga ua i tagata amio leaga, e faia ai so o se mea ua latou filifili i ai. Ua fautuaina ai e le fatupese le taua o le le faia o upu oleole ma tala pepelo e faaseseina ai tagata. Aua foi le faalotolotolua, aua o lea ua tupu tele ai le salalau atu o mea le moni ma le le sao, e faaseseina ai le nuu. A ia faaali atu le upu a le Atua, o afioga e mama ia, ua pei o le ario ua faafitu ona faamamaina ma faatea ese ai le eleele i le ogaumu. Ia avea foi afioga a le Atua ma upu moni e taitaiina ai le ola o tagata faatuatua uma lava. O le upu e moni ma tumau lona faamaoni i o tatou olaga o aso uma. Ua leai se oleolega i Afioga Paia a le Alii, a ua tumau lona faamaoni i itu o aso uma ma taimi uma mo tagata uma. E le pei o tagata e fiafia e faia folafolaga le moni, e faaseseina ai tagata, ina ia taunuu ai le mea ua naunau e fia maua mai i tagata. O le ala lea e le fefefe ai e faia tala pepelo ma le le moni, ma tautala atu i tagata i upu malie e fia faalogo i ai tagata ae le sao. Aua ua fiafia tagata e faalogo i tala le sao mai lou gutu molemole ma tala pepelo, e sii ai le ta i tagata o lo o faia amioga lelei ma tautua faamaoni i aiga, i nuu ma le atunuu. Ua faapea foi i le galuega a le Atua. O le ala foi lea e tutupu ai pea tiga mo e naunau i le faia o le amiotonu, aua e fiafia foi Satani e faaaogaina le suafa paia o le Atua e faalafi mai ai amioga piopio i upu malie ma faamalieloto, ae le moni. A o tatou i ai i lenei vaiaso sa o tua o le Eseta, ua faatauaina ai le tatau o le talai atu o le talalelei o le toe tu ia ola ai tagata. Pe le ua faamanatu mai ai ea ia i tatou uma le taua o le le faia o upu oleole ma tala le sao e faaseseina ai tagata, faapei ona tatou maua foi i lena vaiaso i le totogiina o leoleo, o e na leoleo i le tuugamau e ositaulaga sili ma taitai o le lotu Iutaia e faasalalauina ai le tala sese. Afai e le o mautinoa le vaitau po o le tuaeleele na tusia ai lenei pese, o lona uiga, e taua mo tagata i vaitau uma ma taimi uma ona lagonaina le leo o le fatupese i so o se taimi. Pe ua tuuitiitia ea tagata lelei, pe ua leai ni tagata amio lelei i o tatou vaitau. Ae faapefea oe? Faapefea i tatou tagata kerisiano ua taua i le suafa paia o le Alii o Iesu Keriso? Pe le o i tatou foi lea e vaai i ai le fatupese ma le popole tele i le leai o ni tagata amiotonu e faia le finagalo o le Atua. Le ala foi lea o lana alaga ma sa'i i le Atua i le fia maua o ni e e faia lana amiotonu, auā ua pulea le lalolagi o ola ai e tagata amioleaga. Ua le atoatoa le tapuaiga a le tagata faatuatua i le Atua ma maua i ai le agaga o le seminita, lea e moomia e tagata uma e usuina pese mo tapuaiga. Ina ua tapuai tagata i le Atua i laugutu molemole ma faaoleole, a o loto ua mamao ia ma le Alii. Ua folafola atu Iesu i upu le moni ma gaogao, ae pulea e Satani galuega ma mea e faatinoina. O le ala lea o le faamanatu o lenei sa ma le usupese i le seminita. Ia tatou faia le tapuaiga i le Atua i le atoatoa, i upu e faamaoni ma galuega e moni, ina ia viia ai le Atua. O se tasi o faamanatu taua mai le mataupu o lenei aso sa, ia le faamaualuluga ma pule saua pe a manuia. O se amioga e masani ai le tagata faasausili, e tautala i upu faafoliga ma faamaualuluga. Ia manatua, o le Atua e ou manuia ua e sapi ma ou manuia ai. O le taunuu ia Nepukanesa o ana miti, ona o le lē alofa i e matitiva ma tautala faamaualuga ai i le Atua na faaaogaina o ia e aoaoina ai Iuta. Sa aveesea ona mamalu ma pau le Malo o Papelonia i le pule a Metai ma Peresia, faatasi ma lona ai le mutia e pei o le povi, ona o le faamaualuga. O lea foi na aveesea ai Saulo mai le nofoalii o le Malo o Isaraelu, ona o le le ava i le Atua i ana faaiuga. Sa faaaogaina e le Atua ana fanau e laveaina Tavita le ulimate sa ia tulituliloa, ina ua vaaia le alofa o le Atua ia te ia. Faamanatu mai ai le taua o le Salamo. Faamaoni le alofa laveai o le Atua i le tagata e iloa ona faamaualalo lona loto i ona vaivaiga. Sa aveesea e le Atua le mamalu ia Saulo ma tuuina atu ia Tavita, ina ua sese faaiuga na ia faia i ona tofiga. O le upu na aoaoina ai e Iesu ona soo ma e na mulimuli atu ia te ia. E moni, ou te fai atu ia te outou, a le liua outou ma avea ia pei o tamaiti, tou te le sao lava i le Malo o le lagi. O lenei, o se faamaualalo ia te ia, e pei o le tamaitiiti nei, e sili lea i le Malo o le lagi. Taua lea o le loto maualalo i luma o le Atua, pe afai e alofaina e ia au taumafaiga uma. Ia e iloa o ia i lou oa, ia e alofa atu foi i tagata uma i au tuugaoa. Ia iloa le Atua i lou faaeaina, a faapeaina, na e fiafia lea ma fiafia le finagalo o le Alii Toetu, ua valaauina i tatou i ana feau. Ua autu manatu o lenei aso i le lē tautala faasausili ma faamaualuga, ia le tautala pepelo ma faia upu faaoleole ma le lē sao i folafolaga e faia i luma o le Atua. O se mea ua mamafi i ai o tatou foi aso, ina ua fiafia tagata e tautala atu i upu e foliga e alofa ma lelei, a o lo o tutuina ai le afi o feeseeseaiga i le va tagata. Ua faia foi folafolaga i upu taufaasese ma upu taufaasee ma le lē moni, e faamalieina ai loto o tagata i mea pepelo ae le sao. O le a la fai ane lea o le tusitala o Efeso, o lenei, ia outou tuuese le pepelo, ia tautalatala faamaoni taitasi ma le la te tuaoi, aua o itutino lava i tatou o le tasi i le tasi. Aua ne i alu atu se upu leaga mai o outou gutu, na o le upu lelei e atiae ai i mea e aoga, e tupu ai le lelei i e faalogologo i ai. O se fautuaga mo tagata kerisiano uma, ia soifua i le faamaoni ma le amiotonu a le Atua. Ia iloa ona pulea lelei o latou loto ma o tatou agaga, e tautala atu ai i upu e aoga ma siitia ai le nofo lelei i le tino o Keriso, le Ekalesia. Ia faautauta i upu e tautala atu ai, ina ne i afaina le tino o Keriso ona o i tatou. Ia tautala atu i afioga alofa a le Atua ma tausia i le faamaoni. Ia le fiafia e tautala atu i upu le moni, e faatupuina ai le fevaevaea'i ma le le nofo fealofani o fanau a le Atua, i nofoaga ua outou soifua ma ou ola ai, ina ia mamalu le Atua i upu tatou te tautala atu ai ma galuega tatou te faatinoina. Ia le faafefeina foi lo tatou tautala atu i le amiotonu a le Atua, i nofoaga o mafatia ai tagata, ona o ni amio piopio a e o i ai le pule, ma laugutu molemole le faamaoni, e ua vaaia ma pulea i latou. Aua o lou nofonofo ma vaai i ai, ae le faia se galuega, ua sili atu ai lau agasala nai lo e o faia upu faaoleole ma amioleaga uma lava o lo o vaai i ai ou mata. O le ala foi lea na le miga ai le Alii o Iesu e faasao i taitai o le lotu Iutaia i so o se potopotoga sa i ai le Alii ma tautala atu i Afioga Paia a le Atua ina ia aoaoina ai tagata. E vavae ese e le Alii o laugutu molemole uma lava, ma le laulaufaiva e tautala i mea faasausili o e fai mai, tatou laulaufaiva tatou te manumalo ai, o tatou laugutu o tatou lava ia, o ai ea so tatou alii? O le laulaufaiva faasausili. Amene. Tatou pese i le Atua i le pese 371, 371 le pese. Ia o le tala faamanuia. Lo matou Atua alofa e, se aualiitia o matou ola i galuega ma feau o lenei vaiaso sa. Se e taitai atu le soifua o lau fanau faatuatua ma lo matou ola i lou mana alofa. Ia paia ma mamalu la ua afio i upu ma galuega e faatinoina ai o matou faiva o lenei vaiaso. Tumau ai pea lou manuia ma lou filemu le Atua lo matou Tama, ia ia i matou ma au fanau faatuatua i le lalolagi, le alofa faamagalo o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ma le mafutaga faifaipea ma la ua Agaga Paia, ia tumau mai mo i matou uma, e faavavau, e faavavau lava. Amene. Alleluia.